dopha long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. Borok dophani manthaino ma rwnai. United bai saklaijak chini manthaino ma rwnai. Aswk sawi ani kokno orono mwthangkha, jotono hambai. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Daitino chini Greater Tipraland yokma ter manthung. Hambai. Borom gwnang tini World Indigenous Day ni oro chini Delok Sengor level ni kaisa chikonsa program ni achukphang okra tei tini oro manjak phainai chini observer Osiram Reang mohodoy, sub zonal chairman tei Sukhobasi Jamatia, GS, Tipra Motha, tei oro jara ang sibailiya, bumrok manbailiya, tei borokni post twmarok tong ang sisokbailiya, je oro chair o achukjak, borokno jotono ani baithangni bwkhaktwi tei ani Delok sub zonal bwkhaktwi hambai, tei hachal saphani oro kuthujak joto ani takhuk tei bukhuk songno bo belai khe o dipor jorani khakchangma hambai ma rwo. Tamani khe tini World Indigenous Day o kok thaisa thainwi sabani ang jora mamani bagwi. World Indigenous Day bono jotono khwnabaikha ba sibaikhna. Phiyaba bo omo kintu word khe kisisa World Indigenous Day. Kintu omoni meaning, omoni ortho, chini kok bai khe tongmanai, borok kwcham jara agini simi hani borok. Jemon oro Tripura o chini Kungbara dopha, Tripuri dopha rok hani borok chwng si indigenous. Phatarni phainai bo indigenous ya. Je hani twi da tongnai rok, borok indigenous. Borok Indigenous Day hwnwi tini salo.